IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Itinalawa at taaw nga awan iti kasiguraduan na ket ditoy anay patakter tilambaklad dagiti umili iti barangay Dilavo pasuk kini Ilocos Norte. Tilambaklad ket isu iti dakkel anet amang ukon kadagiti adu alames manipud iti baybay. Ay sakbay ka data sir panagang i-award mo ti B para dagiti pagkalapam ita. Dati ko sir bilog-bilog da dagiti agmapantag sibit-sibit kasi sir ug pagpaguyo dagiti mapalang ti kwada sir. Pagkalapan da nga consortium ti pagingkaman da. So makuna ka di na ipaayan iti lambaklad takkel din namayan da iti mangala. I will say una sir iti nagkalabos met nga taw-tawon sir adu mo iti makalkalapan dakkel banag sir nga namayan mo iti panagpamati pamilya da sir. Kuna ni Manong Benedicto Castillo maysa ka dagiti mangalap iti barangay Dilavo ket maragsakan launay gabutano iti agmaymay sa isuna itatan ket adudan nga agkalkalap gapu iti daytoy a programa ti BFAR kadakwada. Actually sir, dito Inted TV parang livelihood mi, dito lambaklad. Sakbay nga may da inpan sir, nag-training kami muna. Tapos nagasakat amumit araramid mi. Nag-training kami panggipti pinagaramid dito baklad, pinagipakat. Iso amin sir in training dakada kami. Panag-harvest, iso amin sir in training dakada kami. Yung sakbay dito yung panaglambaklad nyo sir kasano kayo ano ti pagsapulan nyo idikwa? Kasi mo lang sir, agkalkalap kami pero bantak. Ano ko di bantak? Kay baniit. Baniit. Natingting nga di ba papapanan nyo sir? Kung siya nating tingap. Nula duma ti taaw ket narigat akasarsarita. Nagtawat ka saan naapatgan. Nyam naawan ti daw dawatem ket ipaay na ti inggit adu a parabor asaan mon ang mabitbit pay dagiti ikan a makalapan. Iti agdama ket mangnamnamalatta dagiti mangalap nga adu iti makalapan da kadagiti sumarsarnupay nga aldaw. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.